Ka hin tuchun thawngṭha kan chimtu ding hi Sama Biak Ṭha Hnem tam deuh nih cun kan theih lai. Siangṭha nu an ti fanu pathum ngei ka hin siangṭha pa nih a rak zulh i siangṭha pa zong hi pastor a si ve i hmun-dang ah pastor ṭuan ding zongah an sawm ko nain fale zawn ruah ah kan nu tu ṭuan ko seh tiah hika hin an umnak si. I pastor ṭuanmi chungkhar an si ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh i siangṭha nu hi a khua Laitlang khua cu Lungler si. Tu cu Hniarlawn ah a cang. An pa hi Hniarlawn si. I a theimi kan um lai Reverend Dr. Ceu Sang Kung kha Bethel i pastor ṭuanmi HBA zong AGS ṭuanmi kha a ṭa a si. Ni hi Laitlang ah Vaipasen a no lio tein a rak kai, BTH a awng, MDiv a awng i Laitlang ah Vaipasen kan ngeihmi ZTC Falam ah khin cachimtu lecturer kum li kum nga a rak ṭuan i cu hnu ahcun Hong Kong ah MTH a va kai i Lainu kan ngeihmi degree pathum tiang a kan ngeihpiak tu si. Pathian nih cawnpiak training pek teaching lei hin pahrang a pek i hika pastor rian a luh hlan hmanh ah cawnpiak kan sawm lengmang cang. Kanmah zong nih nikum kha nubu nih an rak sawm i voikhat te rak kan cawnpiak cang. Tu zong khi ICBC ah pa nubu pastor ṭuan lio si sawmtu tampi ngei. Hmailei zongah kanmah CBCJ Seram chungah cawnpiak lei in kan bochanmi a si. Ca duhmi si. Tu zong hin cawnnak lei vikhuah in hmailei Pathian nih a rem ti ahcun a cawng pehzulh dingmi le CBCJ zong nih kan bochan ngaimi cawnpiak lei kan bochan ngaimi sama a si ti kha theihternak tlawmpal te van tuahter ka duh. Tu cu thawngṭha chim dingin siangṭha nu sama bik nu kan sawm ta rih lai. Nunnak damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Nan pulpit thiang cungah dir kho dingin caan sunglawi nan ka sianh ca zongah nan cungah tampi kai lawm. A hleiin kum khat chungah voikhat te nubu caan nan neihmi ah nanmah dir siang lo tein nan ka hoihmi cungah kan nu le hna upatnak kan pek hna. Nan Khrihfabu hi Bawipa nih an dawt tuk hna tiah ka ruah. Nan dirnak hmanh caan saupi si rih lo, hi tluk hmunhma ṭha, hmunhma rem, a lai. Cun biakinn va sau law nan cawkmi hna khin zeitluk tam khi dek nan va dih hnga. Biakinn sak hau ti loin a um ciami van remh luklak in hi tluk ṭha in Bawipa nih thluachuah an pekmi hna. Ka ruah tikah hin IZPC Khrihfabu Pathian thluachuah dongmi nan si tiah ka hmuh. Thluachuah an petu hna kan Pathian a min ka thangṭhat. Hi hnu hmailei zong ṭhawng chinchin in kar kan hlanpi u ti kha lawmhnak van chim pah ah cucu van chim ta ka duh. Nan Khrihfabu nan pastor hi CBC USA Nomination Committee ah member kan rak si veve i khual kan rak tlawng ṭi. Vanchiat ah Dallas ah zan khat te lawng riak dingin kan kal i Eisenhower tla ciammam ko. Chungkhat zong nih sahlawh zong nih an kan la ngam ti lo i cuka cun zan hnih bak tawng kan rak ṭin. Ka ruat i Oh, a darling Hluhlawn hi keimah hi siang kai ti kan rak si mu. Hluhlawn hi inn ah hin a um har tawn ve ko lai hi te ka ti. Sian it cang maw? It cang. Khi bak khak le. Na pho tam maw? Tam. Kha bak kha si. Cauk uk khat te zong kai ken lo kha tan kha. Laptop zong kai ken lo. Ka um har in ka thi deng. I ka hei ruah ṭhanmi cu anih hi philosopher phun si, khuaruat phun si kaw. Keimah i ka va len i bia ka ruah lengmang ahcun mi hi a khuaruahmi le ca a relmi zong hna ka hnawh sual lai ka ti. Kei kha ih lei in ka ṭang ve. Cuticun tawng kan rak ṭin bal. Cun Indiana i thih lohnak kan ton ahhin nan pastor hi a mui hmuh hmasa zungzalmi si. Mithi, milo kan ton tikah a kan hramtu, Khrihfabu kip ah a kan hramtu a si. Hi bantuk pastor nan neihmi hi Pathian thluachuah nan dong tiah ka ruah. Hohmanh a tlamtling khitkhetmi cu kan um lai lo. Sihmanhsehlaw kan ṭhatnak lei in kan zoh a si ahcun mi santlaih lonak a hramtu mitthli tlak lio ah mi a hnemtu pastor ṭha nan neih mi cung zongah lawmhnak ka chim. I khoika Khrihfabu paoh ah hin nubu hi meeting ah cabuai ah ṭhu in style takin ṭhu in biachim pawl kan si bal lo nain mi hmuh lomi mi phen ah hmunthur Mi nih ṭuan huam lem lomi a ṭuantu le retheitu zungzal hi nu kan si. IZPC Khrihfabu zong nan Khrihfabu a van i dawh khunnak le nan Khrihfabu hi tluk in nan ṭhancho khunnak tiah ka ruahmi cu nan nu le hna i an pekmi service hi a si lai tiah ka ruah. Zeitik hmanh ah nu hi Lainu hi meeting ah bia an chim lem lo. Meeting zong ah an duhnak an langhter in an puar an hrang in an au lem lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu hi zeidah a lawh? Khrihfabu hi zeidah zeiti kan tuah dah a ṭhat lai tiah retheih ai khinh zungzalmi nu le an si. Khoika Khrihfabu paoh ah. Ca an cungah upatnak ka neih hna. Khrihfabu zong nih cu zawn te hi kan nu le hi an thazaang ṭhawnnak te hi recognize van kan tuah piak hram u law thazaang pek zia zong kan thiam cio u law kan ṭhawng chinchin lai ti te zong kha biahmai ṭhi van chim ta ning law biahmai ṭhi tampi ka chim ahcun a sau tuk lai caah nan tlangtar kha tuzing ah i ruah ṭi ding in kai thim. Rom cakuat dal 12 caang khatnak le caang hnihnak kha ka rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah a pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak, biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in a ti mu a cheuchum ti lo. A dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Rom cakuat hi Paul i a theology ai hlumnak cakuat tiah timi a si. Paul i a ruahnak vialte, Jesuh Khrih a pom ning vialte, khamhnak a hmuh ning a kan cawnpiakmi vialte ai hlumnak hi Rom cakuat hi a si tiah an ti tawn. Tuchun ah hin hmun thum in chim ka duhmi a um. Cucu zeidah an si tiah cun Paul nih a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a ti hlan i a ṭialmi kong. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a timi le cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a timi hnu ah zumtu hna hi zeidah a kan fial ti kha dot thum in zoh ding kan sawm hna. Minung hi Pathian nih Pathian a lianhnak le a ṭhatnak le a thil tuahmi vialte kha zeimawzat thei kho dingin a rak kan serpiak ti hi Paul i a zumhmi si. Cu kong cu Rom dal khat caang 19 in na rel a si ahcun tampi na hmuh khawh lai. Sihmanhsehlaw minung nih Pathian nih a pekmi a sunparnak le a ṭhatnak le kan ca i thil a tuahmi cu thei duh loin zeidah minung nih ai thim tiah cun sualnak tuah ai thim a ti. Cucaah cun caang khatnak a tanglei in a rel a si ahcun caang 20 le caang ruknak hrawnghrang a tanglei in a rel a si ahcun nu hmanh nih nu an sinak le Pathian nih a pekmi hna sining kha upat loin nu le nu sualnak an tuah. Ningcang loin vawleicung i sermi minung hna nih hin a dawtu hna Pathian nih ka thei hna seh tiah ai langh ko nain cu Pathian cu thei duh loin anmah sermi tu kha an biak i ningcang loin an um a ti. Minung kan sualnak, lak awk tlak kan si lonak, Pathian hmaiah fihnungmi kan sinak kha a von pe thluahmah. A thurhnawm tukmi lungthin a ngeimi kan si. Cucaah cun a thiang tukmi Pathian he zeitin hmanh in kan nunnak ah ai pehtlai kho ti ding kan si lo. Lungdong taktak kan dirhmun kha a sinak kha a chim. Sihmanhsehlaw cu lung a dong tukmi a Bawipa a sertu he pehtlaihnak a nei kho ti lomi minung hna kan caah cun pehtlaihtertu pakhat Pathian nih a rak ser ṭhan. Cu khamhnak, cu pehtlaihtertu cu aho thawng in dah si tiah cun dal nga na rel a si ahcun dal li dal nga chungin na rel a si ahcun Pathian he i remnak Pathian nih kan caah a kan serpiak i cu remnak a kan serpiakmi cu Khrih thawngin a si. A thisen thawngin Pathian nih minung he ai hlat tukmi cu rem kan si ti kha a van ṭial. Cucaah Paul nih a chim pengmi ah hin Ka u le ka nau hna, nawl kan duhmi hna cu Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah a vel, the grace of God, a ngan tukmi the grace of God kha Pathian vel kha vel sawsawh tiah a chim lo. A ngan tukmi vel ruangah hin tiah a bia a thok. Caang 12 dal khat dal 12 caang khatnak kan rel a si ahcun Pathian nih a kan pekmi vel a lian ngan tukmi ruangah hin Lai Baibal nih a leh deuh lomi cu nan pum cu timi Nan pum cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i peu timi pum timi kha Lai Baibal nih a let deuh lo. Hi zawn ah hin a nganh tak. Sihmanhsehlaw a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u tiah Mirang kan zoh tikah cun offer your body as a living sacrifice a ti. Nan pum, nan pum kha i pe u ti. Nan pum zei ruangah dah a nung in pekchanhmi raithawinak ah nan i pek awk a si tiah cun dal khatnak in dal hlei khatnak tiang i a langhtermi Pathian vel lianngan ruangah khin si. Pathian a ṭhatnak a ngan tuk ruangah khan nan pum hi Bawipa caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u tiah kan ti. Paul nih a ṭialmi tampi a um. A tahchunhmi tampi a um. Judah mi nih nawlbia in luatnak kan hmu lai tiah nan ti. Nawlbia cu pahra Pathian nih Moses sinin a rak pek hna i Sinai tlang ah lungtap ah an rak tar i lung in a rak ṭial i Moses sinah rak pek a si. Cu nawlbia cu a ṭengngen van tuah an van tuah i mi thil va fir hlah, sio le Sabbath cu thiang tein na ulh lai timi ah zeitluk thiang in dah Sabbath hi ulh lai? Sabbath ni cu rianṭuan lo ding ti tikah zei bantuk tiang tuah khi dah rianṭuan ding a si? Ṭhim a hme te cawi zong khi rianṭuan ah an van relh. Nawlbia pahra a si ko mi cu an karhter, an karhter, an karhter i a donghnak ahcun 613 ah cu nawlbia cu an chuah. Paul nih fiang tein hika hin dal linak, dal thumnak ah a chimmi cu Judah mi sinah Pathian nih nawlbia cu a pek hna nain cu nawlbia nih tuah u a timi kha pakua na tuah zongah pakhat te na tuah khawh lo ahcun a zapi te tuah khawh lo he ai tluk. Cucaah cun phundang in kan chim a si ahcun nawlbia nih minung cungah a langhtermi cu na tling lo, na tling lo, na tling lo tinak lawng te kha si ko. Cucu Paul nih a kalpimi si, a langhtermi si. Nawlbia nih point out a kan tuah taktakmi cu hihi thil ṭha, hihi thil chia. Sihmanhsehlaw minung lei nih tlamtlingmi kan um lo caah nawlbia i a phichuak cu kan sualnak a kan hmuhtermi kha si. Kan tlinlonak a kan hmuhtermi kha si. Nawlbia zulh kan i tim deuhdeuh, kan tlinlonak kan i thei deuhdeuh. Nawlbia ṭha lo maw tiah a ṭha. Sihmanhsehlaw a tlinh khotu minung kan um lo caah nawlbia in Pathian he rem khawh a si ti lo ti kha fiang tein a chim. Cu lio te ahcun a sermi minung hna he zungzal in kan Pathian sertu Pathian he minung cu zungzal in ai hlat ding kan si cang lio ah Khrih nih a thisen kan ca a rak thlet. Grace timi biafang hi Pathian vel timi biafang hi zeiindah a rat tiah cun cherish timi biafang in a ra i cucu secular meaning zong a um i biaknak lei in a sullam zong a um. A lenglei in hiti nun sawsawhnak in zeidah a sullam a si cun beauty and charm ti kha si. Ai dawh tuk. Grace, cherish, ai dawh. Iang ngeihnak khi a chim. Cucaah Khrihfa nun kan timi hi dawtnak in Pathian i a dawtnak in a tuammi nun a si caah duh nunnak a ngeimi kan si. Kanmah kokek ahcun kan tlamtlin lonak a tam tuk. Kan mui a chia tuk. Sihmanhsehlaw Khrih thisen nih na mui chiatnak le nai dawh lonak vialte kha an khuhpiak caah duhnungmi nun ah nai chuah. A sullam pahnihnak cu Pathian vel Sualnak palhnak tam tuk kan tuah i kan phu kan tawk ti lo. Sihmanhsehlaw a dawtnak in a kan don i a dawtnak puan a kan eih tikah kan sualnak vialte lang loin a kan tuah. Tahchunhnak ah zei he dah van tahchunh ka duh tiah cun fapa tlau pa tuanbia kha. A pa dawtnak in ai hlatnak pi ah a kal i a duh paoh in a nun a va sawksam i Kha pa kha fapa tlau pa kha a pa fa ti awk ai tlak ti maw tiah cun ai tlak ti lo. A pa dawtnak he te ai tlak ti maw tiah cun ai tlak ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung a rak kan dawt kan timi hi kan i tlak le tlak lo kha si loin ai tlak lomi minung kha a rak kan hlawm khi a si. Fapa tlau pa a pa tangka vialte duh paoh in a hloh dih i a sual biknak pakhat cu pa le nun lio ah fale nih ro hal phung si lo. A pa a nun lio ah Judah ngakchia pa nih ka pa na ro rak ka pe ti cu ka pa va thi cang ti hei lo. Pa le chiatserh tluk in a sualmi pa a si. A pa dawtnak co ding ah hin a tlak in ai tlak ti lo. Sihmanhsehlaw a pa nih zei ruangah dah a cohlan? A sualnak pei a hmuhpiak ti lo cu. Paul nih Pathian nih a vel a ngan tuk tiah a ti tikah hin kan sualnak a hmu ti lomi Pathian kha a chimmi a si. Cu vialte cu a ngan pakhat in 11 karah hin Paul nih a ṭial. Pathian nih zeitluk in dah a kan tlanh i a sual tukmi minung kha zeitluk in dah a dawtnak in a kan hum ti kha a chim. I a bia zeitindah a thawk tiah cun cucaah cun a timi nih cun Pathian vel a tam tukmi a tingcotu na si caah hin Nan pum cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u, a ti. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk cu a si, a ti. True worship timi biaknak taktak Pathian biak taktak timi hi Pathian a vel theih ta loin a ra kho lo ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih na cungah a rak tuahmi a ṭhatnak, a dawtnak na tem ta loin cu Pathian dawtnak cu na luanter kho lo. Cu Pathian cu na thangṭhat kho hrimhrim lo. Cu Pathian cu na nunnak dihlak na sining dihlak in nan pum a ti tikah Hebrew mi nih pum an lungfian ning cu na mit zong ai tel. Na kut zong ai tel i kan thinlung zong ai tel i kan pum zong ai tel kan ke zong ai tel. Kan sining dihlak pi kha Bawipa ca i i pek i Bawipa biak kha si. Covid nih Khrihfami tampi thathutnak ah a kan hman i kum khat chung zongah biakinn a panh lomi zumtu zong tampi kan um. Zia nan i pum kho lo, zei nih dah vai an donh khat hna van ti ah kan i lakmi cu online kan rak zoh ko le aw. Caan caan ah cun an hmai khah bak an si lo. An hmai khah bak an si lo. A nunnak a thisen dihlak le a fapa neih chu nih a kan tlanhtu, kan khamhtu caah hin dakaw zarkhat ah nazi pahnih chung te a biakinn te kan pum dihlak rak i langh hmanh kan sian lo cu. Cu nih cun mah a nung in pekchanhmi raithawinak kan ti. Kan pekmi hi a tlawm tuk. Kan pekmi a tlawm tuk. Kan hmur zong kan ka zong Bawipa caah kan pek a hau i kan kut zong kan ke zong a raithawinak piah kan um ve hrimhrim a hau. Cucu biaknak taktak timi a si. Zel te van thai luklak i cheuhra cheukhat kuat lawng hi Pathian biak ah kan ruah tawn. Kan fale tu cu Pathian thei hna seh ti kan duh i ka fa Sunday school kai ah ka rak thlah ta kan ti. Khat ti tin kan mah cu kan kir ṭhan. Biakinn a panh ti lomi zumtu Laimi Khrihfabu chungah tampi kan um. Tampi kan um. Pathian nih na ca i a tuahmi, Pathian nih ka ca i a tuahmi a vel kan ruah lo ahcun duh paoh i nun hi a fawi te. Duh paoh i na pum hrawh zong a fawi te. Na chungkhar buai zong a fawi te. Na duh paoh din ei zong a fawi te. Sihmanhsehlaw Pathian ta a si. Zarhkhat chungah ni ruk Bawipa nih a kan pek i nikhat cu Bawipa ta a si ve. Bawipa ka pek ve ding hrimhrim a si tiah thinlung ai thlekmi zumtu hna cu sanaw zong nih a kham bal hna lo. An nunnak hrimhrim in biakinn phak le Bawipa thluachuah an relmi chungin cheuhra cheukhat hrimhrim biakinn i rak phakpi lo cu an nun a rit. Cucaah cun Pathian biak taktak kan timi hi praise and worship sak i tiang khi a dih lo. Khi pin lei khi a si. Worship. Worship cu zei in dah a ra? Worthy. Zei ruangah dah Pathian cu kan biak lai? He's worthy to be worshipped. Pathian cu biak a phu. A phut caah biak ding a si. A phumi Pathian cungah sinah kan nunnak dihlak i apin kan sining dihlak i apin Bawipa ka nun hi ka cohlang ko ti sining dihlak pek kha a nung in pekchanhmi raithawinak nih a kan cawnpiakmi a si. A nung in pekchanhmi raithawinak na tuah hmasa kho lo. Pathian vel chungah nai hnim ta lo ahcun. Nai hnim ta lawnglawng ah a nung in pekchanhmi raithawinak na tuahmi kha sullam a nei. A dot thumnak ah dal 12 caang kua in a tanglei na rel a si ahcun caang thum in caang riat karah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun Pathian nih hin kanmah sining cio in laksawng a kan pekmi kha a van ṭial ṭhan Paul nih. Praise and worship a kan hruaitu kan fale hna an sinah ka chim tawnmi cu na aw hi a ṭha thai lai lo. Bawipa nih zeitik tiang dah an hlanh lai ka thei lo cu chung lawnglawng cun pekmi si. Cu chung te a sunparnak ca i na hman a si ahcun na nun di riam lai. Na upat tikah na ngakchiat lio kong na ruah ahcun nai lawm lai, na nun di riam lai. Cun nu upa ṭuanmi hna zong Khrihfa upa ṭuanmi hna zong a zungzal in hi hmun ah hin Bawipa nih a kan chia te lai lo. Pathian rianṭuantu kanmah zong a zungzal in Bawipa nih a kan hmang te lai lo. Bawipa nih a kan hman caan hi kum nga maw va si lai, kum thum a va si lai. Zaw sual u sih law inn chungah it ko u sih law Pathian ka hmang ko ti kan ṭah len zong a kan hmang kho ti lo cu. Holh kho ti loin kan aw hna hi pit kho selaw Bawipa nangmah thangṭhatnak hla ka sa ko lai kan ti zongah kan sa kho ti lo cu. Bawipa nih a kan senh chung hi caan tawi te lawng a si. Caan tawi te lawng a si. Hi chung te ah hin chirawk um lo tein Bawipa rian hi ṭuan ko hna u sih. A fawi lo. Atu kanmah chan minung pawl hi Laimi phun lakah a re thei bikmi tiah keimah te nih min kai pe. Nanmah zong nan i tel, min kan pek hna. Zei ruangah kan ram a rawh i ruah lopi in ralram ai chuah caah cheuhra cheukhat biakinn ah kan pekmi cu Pathian ta a si. Cu chungin cun kan hmuhmi tlawmte chungin kan ram le kan miphun caah kan pek rih. CDM kan u kan nau hna ei awk an nei lo i kan ṭhenh rih hna, kan cheuh rih hna anmah caah. Khika khin e kan ralkap te an thi e tiah bulhnak kan hei kuat rih hna. Kan pek kan pek kan pekmi a tam ning hi khuaruahhar a si. IZPC Khrihfabu zong biakinn nan rian rih biakinn ca he ka thei thlu lo nain building kong nan thanhmi ah khan phaisa kholh phaisa thawh ding a si rua tiah ka ruah. Khua kan khan paoh ah phaisa kholhnak phaisa liamnak timi um loin a tlamtling lo. Sihmanhsehlaw kan nunnak hi Kan retheihnak lei i ruah ahcun stress ngah a fawi te tu lio hi. Sihmanhsehlaw a ṭhatnak lei khan van ruat hmanh u. Hi tluk kan ral thawh lio hna hin nang le kei hna hi a pe chan khotu dirhmun a dir hlah usih law zei hme kan lawh hnga? Kan nu le kan pa vialte nih khua le ram an chuahtak dih tikah fangkhat fang hnih te hi pe hna hlah usih law zei hme kan lawh hnga? Cucaah cun a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan pum hi i pe u a kan ti tikah pekchanhmi raithawinak sa cu amah caah a nung bal lo. Midang caah khan a nung. Cu midang ca i a nunnak nih cun a sertu Pathian a lawmhter zungzal. A sertu Pathian a lawmhter zungzal. Hi caang kua in a tanglei kan zoh ahcun kha a dotkhatnak ah Pathian vel a thuk tukmi a sang tukmi nih nang cu a kan tlanh i cucaah cun kan sining kan neihmi kan pum kan caan Bawipa ca a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin ai pe ding kan si ti kan chim. A dot thumnak ah zei nih dah a rak zulh lai tiah cun caang kua in a tanglei na rel a si ahcun kan i dawtnak hi lungthin taktak tein kan i daw lai. Thil ṭhalo kha hua u law thil ṭha kha tuah hna u a ti. Cun pakhat le pakhat zong kha hmurka lawng in si loin Khrih ah u le nau taktak bantukin i daw cikcek u law khualtlung zong kha daw u law innka onh hna u law chim duhmi cu Pathian vel in tlanh kan van si. Kan nunnak taktak ah a hmaanmi biaknak a um tikah khin service timi a ra. Nunnak timi a ra. Midang dawtnak timi a ra. Midang caah nun siannak timi a ra. Midang nun hrawmh duhnak timi a ra. Nan chim khawhmi cu ya Pathian dawtnak an theih ṭung lo Buddhist pawl zong nih thil ṭha an tuah ko ṭung. Pathian zum lotu zong nih thil ṭha an tuah ko ṭung. Ai lo lai lo. Pathian dawtnak na theih hlan i mi na dawt le Pathian dawtnak na theih hnu i mi na va dawtmi khi ai lo hrimhrim lai lo. Pathian dawtnak na theih hlan ka theih hlan ahcun mi cungah thil ṭha kan tuah tikah hin aw a kan tuah piak ve te lai ti dawh kan i ruahchan cu. Ka dawt ahcun a ka dawt ve te lai. Hi thil ṭha a cung i ka tuah si ahcun ni khat khat ah ka cungah thil ṭha a tuah ve te lai timi lungput nih a kan zulh. Sihmanhsehlaw cu vel in tuammi, cu vel le nunnak ai hrawmmi, Khrih i a tlanhnak a thisen a theimi hna cu mi an va dawt tikah, Mi caah phaisa zakhat an thawh tikah ka sin a kir lo zongah Bawipa a poi lo an ti khawh. Cu pa nih cun a ka dawt theng lai ti kha an i ruahchan ti lo. Ruahchannak a um ti lo. Zeitluk in dah an thinlung a dam. Zeitluk in dah an thinlung a dam. Mi pakhat pa kha ruahchannak nei in na dawt a si ahcun an dawt khawh lo ahcun na huat ṭhan ko cu. An dawt khawh ti lo ahcun leiba le va cawh awk ṭha ti lo. A cungah na lung a tling bal lo cu. Kha pa kha nu nih khan A cungah na lung a fah a thei lo men lai. Nain aho nih dah theih ti nangmah a tuahtu nih nai chinchiah peng tikah na re a thei tuk cu. Na nun a fak tuk, na nun re a thei tuk. Cucaah cun hika hin Paul nih a kan chimhmi a ṭhenmi ṭhen thum te hi Khrihfa kan nunnak zongah i nunpi cio hna usih ti khi nawl kan duh hna. Pathian vel hi a sawsawh a si lo. Kan phut ruangah si loin kan phut lopi a kan kawl i a vel in a kan toih. Cu Pathian vel a theimi hna kan nunnak ahcun Bawipa ca i i hman ve ding kha a kan fial. Kan i hman kan ti tikah kan neihchiah lawng si lo. Kan thinlung zong si i, kan kut kan ke zong a si i, kan hmur kan ka zong a si i, kan ruahnak kan thinlung vialte zong a si. Cu hnu ahcun ṭuannak, peknak, mi va bawmhnak, midang cungah luannak nun a zulh awk a si ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Mah pa missionary pa kong hi minung tam nawn nih cauk an ṭialmi ah an i chirhchan an i lak tawn. John Cady timi si, doctor a si. Dr. John Cady a si i zeitin dah an ṭial tawn tiah cun Island pakhat ah cu pa cu missionary a ṭuan. Thongkhat zariat le 40 le kum riat ah khan cuka island ah cun a va ṭum i rian a ṭuan. Kum 24 a um. An ti tawnmi cu, caan ṭial tawnmi cu, vanlawng cungin cu island i a ṭum lio ah hin cuka island ah cun Khrihfa pakhat hmanh an um lo an ti. Sihmanhsehlaw thongkhat zariat le 72 kum 24 a um hnu ah cuka island in vanlawng cit ding i a kai tikah hin khuachia biami ahohmanh an um ti lo tiah an ti tawn. Cu pa mission ṭuannak thawngin cu island cu a ummi vialte an zapi tein Khrihfa an cang dih. Cu pa nih a timi cu medical doctor zong a si i mizaw mifak raifanh tamnak hmun a si caah a thlop hna, Pathian bia cawnpiak hna. Minung tampi nih hin tette an khanmi cu a ka cawnpiakmi a thawngṭha nih a ka thlen timi nakin a nun a ṭhat tukmi nih ka nun a thlen. Amah Pathian a biakmi hi biak ve ka duh tiah an ti tawn. Cu pa nih a timi cu keimah ka nun a si lo a ti. Khrih a vel kha ka chungah hin a khah tuk caah cu Khrih vel cu a hung luang i midang nih an rak hmuhmi a si a ti. A nung in pekchanhmi raithawinak kan timi hi Khrih vel tling tein a comi zumtu hna nih Khrih vel in a hung luangmi nun ah khin a lang dingmi a si. Bawipa nih Khrihfabu a thei a ngaitu nan zapi te cungah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tampi kai lawm.